Acts kiti Solchahte Pathen natoh ho, bung 1. Jesun Lhagao Theng atepeh, chang 1. Vo Theophilus, lekha masa chu Jesu thilbol le athuhil kipat til thudol jouse, chang 2, Lhagao Thenga asolchah lhen ho thu apeh jouva, ama lahtouva aum ni geiya thu chu kasut ahi. Chang 3, gimgenthei athoh jouvin, chuche solchah ho chu hetphotna tamtah toh thon ahingin akimusah in, ni 40 geijin ahenguva akilah ajin, Pathen gam thudol aseijin. Chang 4. Chule amaho toh aumkhomin, amaho chu hiche thu hi apen, nanghon Jerusalem dalha hih un, Pa thutep keiya kona najah u chu ngah jingun. Chang 5, ijeh-inem itile, John chun twiya baptize achansah ahin, nangho vang tukal ni phabep joule Lhagao Thenga baptize nachan dingu ahi, ati. Jesu vana akaltou. Chang 6. Hichun amaho ahung kikhomun ajah a, Pakai, tua hi Israelte gam nakiledohsah kit ding ham? tin adongui. Chang 7. Chuin aman ajah uva, Pan achamchama athuneina a angaito a, agot phat le nikho chu nangho het ding dol ahipoi. Chang 8. Amavang Lhagao Theng nachunguva ahung lhun tengle nanghon thahat nanei dingu ahi. Chule nangho Jerusalem a jong, Judea gamsung sea le Samaria, chule leiset chung gam jousea kolmang geiya kathu hettohsah a napan dingu ahi, ati. Chang 9. Chuin thu hi cheng chu asei jouvin, amahon avetvet pettah un ama lahtouvin aumin, amitmuva konin meilhang khat in atolmang tan ahi. Chang 10. Chuin akaltouva vanlam avetvet pettah un, veuvin, ponbang silmi ni akenguva ahung dingin. 11. Miteni chun, Galilee gam miho, ibola nadin uva vanlam navet jing u ham? Hiche Jesu nangho koma kona vana kilatou hi, vana akaltou namu bang bang uva hi hung ding ahi, ati lhone. Judas khel seijui khat akilhen be. 12. Chutah in Olive mola kon chun Jerusalem a akile tauve. Hichu Jerusalem nai ahin, cholngah ni lampi bou ahi. 13. Chuin alhunun aumnau chungnung dan a chun alut tou tauve. Peter le John, Jacob le Andrew, Philip le Thomas, Bartholomew le Matthew, Alphaeus chapa Judas, Jacob le Zealot Simeon, chule Jacob nao Judas, hicheng chu ahiuve. 14. Hiteho chengse chu numei phabep toh, Jesu nu Mariam toh, asopiteho toh, lungkhat tah in, gunchu tah in atao jom jing tauve. 15. Hiche pet chun sopiho lah a Peter adingdoh in, mipi akikhoma chu mi 120 jen ahiuve. 16. Sopiteho, Jesu manho lamkaiya pang Judas, achungchang thudol, Lhagao Theng in David kama aseisa, Pathen lekhabua thu chu aguilhing ding thu ahin. 17. Ijeh-inem itile, ama chu eiho lah a kisimtha ahin, chule hiche lhacham mun jong hi changa ahin. 18. Aman khan gitlou man sumin leimun khat alamin, akhupbon achun, atumpi apohkeh in, agil jouse ahungdoh tan ahi. 19. Hiche thu hi Jerusalem a cheng jousen ahesoh keije. Hitichun amaho paovin chuche leimun min chu Akeldama asah tauve, hichu thisan lei tina ahi. 20. Ijeh-inem itile, labu a akisune, ama umna mun chu ong hen, chua chun koima um hih hen, chule avaipo panmun chu midang chang hen, ati. 21. Hijeh chun John in baptize achansah a pat Pakai Jesu eiho a kona lahtouva aum ni geija. 22. Eiho lah a ama ache le ahung le lai sungsea ikiloikhompiu hiche miho lah a mi khat, ama thoudoh kit hettohsah a eipanpi dingu thu ahi, ati. 23. Chuin mi ni Barsabas atiu, Joseph amin chom Justus, chule Matthias, hiteni chu a-ang uva atungdoh un. 24. Ataovun, Vo mi jouse lunghesoh Pakai, Judas chu ama muna che dingin hiche lhacha na chule solchah a apan alhatan ahi. 25. Hiche panmun chu lo dinga hiteni koijoh hi nalhen em, neivetsah un, atiuve. 26. Chuin amahon hiteni ding chun vang asan un ahile Matthias min ahung doh tai. Hichun ama chu solchah 11 chutoh akisim tha tai. Pathen in athu ngailha jouse a dingin phatthei boh peh tauhen.